Manera ta konosí, dia bintitres di desèmber 2016 mi a okupá e funshon di Minister di Hustisia di Kòrsou. Un di e promé akshonnan ku m'a tuma ta kuminsá familiarisá ku e ministerio i tur e tareanan ku ta kai bou di e kadena hudisial. E idea ta pa kaba di bishitá tur e organisashonnan mas pronto ku ta posibel pa despues nos dobla manga di kamisa pa sigui konstruí i tambe sirbi e pueblo di Kòrsou aun mas mihó. Un otro prioridat ku mi tin ta pa formulá e vishon i e kuadro den kua nos lo mester funshoná den e próksimo añanan. Ku danki na kada un di boso, e ministerio ku énfasis riba beleidsorganisatie i tambe mi ke kabinèt pa e esfuersonan hasi ku den un tempu relativamente kòrtiku por a ahustá loke tabatin i asina yega na e produkto final ku ta karga mi aprobashon i ku mi ta presentá awe na boso. E foko, e kaminda di kana, na mi humilde opinion, ta prevenshon, resosialisashon i represhon. Pa loke ta trata prevenshon, kaminda e énfasis ta fuerte riba e hóben pa dun'é direkshon i alternativanan riba e kaminda bon. Pero tambe buta mekanismonan na lugá pa si e kai tin un vangnet, mihó bisa un trampolin, pa asina e por bounce back bini den nos sosiedat. Pa loke ta trata resosialisashon, kaminda lo bai reforsá i profesionalisá tur proyekto i trayekto ku ta toka e tema resosialisashon di tur ku a kai den e mundu di kriminalidat. Pa loke ta trata represhon, kaminda ku prevenshon general lo hunga un ròl grandi. Nos lo drenta barionan i huntu ku otro ministerionan i instansianan tambe privá pa ehekutá proyektonan ku ta halsa e sentido di siguradidat usando loke tin kaba den e bario. E hendenan ku bo tin mester, mester ta kapasitá pa hasi e trabou ku ta rekerí di nan tambe. Den e Beleidsplan 2016, 2020 boso ta haña un kuadro bastante abstrakto kaminda ku boso lo hasi e tradukshon òf sigui yena ku proyektonan i akshonnan ku ta konserní e responsabilidat di kada un di boso su organisashon, pa al final Huntu nos logra e metanan stipulá. E ministerio aki bou di mi guia i lo yuda boso den e proseso aki. Mi ke yama kada unu di boso danki pa boso input balioso i tambe un pabien grandi ku nos por bisa ku nos ministerio ta e promé ku un beleidsplan ku ta kuadra naturalmente ku e akuerdo di gobernashon kaminda dignidat humano ta sentral. Nos ta e trendsetter i nos tin di percurá pa nos keda como tal tambe. Minister di Husticia señor Martina ta bay aproba y firma esaki oficialmente den boso presencia.